Tes, tes. Tes, satu. Tes. Tes. Enggak, sama aja. Tes. Tes. Huria ni Tuhanta, marpungu do hita di bagas joro ni Debata, laho marsomba huhut mandok mauliate tu Debata, na marmudumudu dohot margogoihon hita mandalani bona ni taon sahat tu ujung ni taon 2024 on. Di bagasan tingki on, ingkon marsinggang do hita di adopanna, tapuji ma Ibana ala ni asi ni rohana na pataruhon hita tu ujung ni taon 2024 on. Ala ni i, marsomba ma hita di jolona, jala tadompakkon ma rohanta tu habangsana na badia i. Tapuji ma Ibana, marende ma hita Buku Ende 581. marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Angka diboto hamu do, na mangkorhon habengeton ni roha do pangunjunan di haporseaonmuna. Alai ingkon adong do ulaon naung sun denggan di habengeton i, asa tung tang situtu jala halak sisandok hamu, angka na so hurangan di manang aha. Martua do naposo na mangulahon sisongon i didapot tuanna di harorona i. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, dibaen Ho do anak haholongan ni roham tu toru ni patik, asa dipalua angka na ginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaon i, jala asa mian hami di bagasan harajaonmu, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita Buku Ende 562 ayat 1. Tatangihon ma patik ni Debata di parpunguanta borngin on, ujung taon, 31 Desember 2024, i ma patik parjolo sahat tu patik pasampuluhon. Patik parjolo: Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu baenonmu debatam. Patik paduahon: Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon: Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon: Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Patik palimahon: Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahowa Debatam di ho. Patik paonomhon: Unang ho mamunu. Patik papituhon: Unang ho mangalangkup. Patik paualuhon: Unang ho manangko. Patik pasiahon: Unang ho olo manghatindanghon hata na so tutu maralohon dongan jolma. Patik pasampuluhon: Ndang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Ndang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona baoa, manang naposona boruboru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni Debata taringot tu patik na sampulu i? On do: Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, pargogo na so hatudosan jala parrimas, siluluhon dosa ni amaama tu pinomparna, ro di sundut patoluhon, ro di sundut paopathon, pinompar ni angka na sogo roha di Ahu. Alai asi do rohangku di angka na marriburibu, angka na marholong ni roha di Ahu, na so mangalaosi patingki. I do sahatna. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangol on, marhitehite Anak haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsakhon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami i. Lehon ma tu hami Tondim na badia i, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai asa hot rohanami marhaporseaon, laho manggotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho, gabe pelean na mangolu, jala na badia marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Ro ma hamu tu Ahu, hamu na loja jala na sorat, hupasonang pe hamu. Buat hamu ma augangku tu hamu, guruhon hamu ma sian Ahu, ai na lambok do Ahu jala na serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Ai lambok do augangku, jala neang do dohot na hupaporsanhon. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita. Tatangihon ma hata ni Debata, turpuk di parpunguanta borngin on, ujung taon 31 Desember 2024, i ma na tarsurat di 1 Petrus 5 ayat 6 sahat tu ayat 11, tajaha ma marsingkat soring. Antong, patutoru hamu ma dirimuna tu toru ni tangan ni Debata na gogo i, asa dipatimbo hamu di tingkina i. Torang ma rohamuna, dungo ma hamu, na maotaot do alomuna sibolis i, songon babiat na marauang mangalului sibundutonna. Alai anggo Debata, nampuna saluhut asi ni roha, naung manjou hamu tu hasangaponna na manongtong i di bagasan Kristus, pauliulionna, pahotonna, jala patoguonna do hamu, dung jolo ditaon hamu satongkin haporsuhon i. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabe sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paimulhon sogot tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma Koor Paduan Suara Allegra, diuduti annon Koor Ina Parari Kamis. Musim akan selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi, tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya. Ku yakin Tuhan memberkati. Ku yakin Tuhan melindungi. Burung di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolong. Dia mengenyangkanku dan peliharaku. Seumur hidupku. Sunggul-sunggul, marsogot ari Rabu tanggal 1 Januari 2025, patupaon ni huria do parmingguon taon baru masuk pukul 10 WIB, holan sahali parmingguon. Tabege ma koor sian WIB 1, diuduti koor WIB 11. Masuk ma hita tu acara nomor 14, manjahahon brih dohot laporan keuangan taon 2024. Di hamu amanami, inanami, horas ma di hita saluhutna. Tabege ma brih manang jujur taon ni hurianta HKBP Cibubur di taon 2024 on. Hujahahon ma brih na sahat tu hita di bahasa Indonesia secara singkat. Na parjolo, pendahuluan. Pertama sekali, marilah kita mengucapkan puji syukur kehadirat Tuhan atas kasih setia Tuhan. Malam ini kita boleh berkumpul di tempat ini di penghujung tahun 2024. Beberapa jam lagi kita akan mengakhiri tahun 2024 dan akan memasuki tahun 2025. Sebelum tahun 2024 ini berakhir, sejenak lewat ibadah kita malam ini, kita diajak melihat ke belakang perjalanan gerak pelayanan gereja ini. Kedua, orientasi pelayanan HKBP di tahun 2025, yaitu transformasi pelayanan. Hal ini berangkat dari pengalaman saudara-saudara kita, gereja-gereja yang berada di negara maju, yang mengalami kemunduran karena terlambat atau tidak berhasil melakukan transformasi dalam menghadapi perubahan. Ratusan ribu setiap tahun anggota jemaat mereka berkurang dan banyak menjadi ateis. HKBP juga menghadapi kenyataan saat ini, bahwa kehadiran jemaat yang menghadiri ibadah di gereja hanya 34%. Demikian hasil penelitian Universitas HKBP Nommensen. HKBP yang berada di negara Indonesia yang berjalan menuju negara maju atau industri pada tahun 2045 dapat menghadapi masalah yang sama seperti saudara-saudara kita di Eropa apabila kita tidak melakukan perubahan dan pembaharuan. Karena itulah, HKBP di tahun 2025 ini akan mewujudkan transformasi pelayanan di HKBP dengan program-program transformasi HKBP. Yang ketiga, saat ini di akhir tahun 2024 ini, kami akan menyampaikan brih atau barita jujur taon atau laporan pelayanan secara umum dan khusus, serta kondisi yang dihadapi oleh gereja sebagai pertanggungjawaban kepada Tuhan dan jemaat. Selain dari laporan pelayanan, di dalam laporan ini juga dimuat berbagai evaluasi pelayanan sebagai pergumulan yang harus dipikirkan bersama demi peningkatan pelayanan pada tahun 2025. Bagian kedua, pelayanan satu ibadah minggu. Secara umum, selama satu tahun ini, pelaksanaan ibadah minggu berlangsung dengan baik. Jadwal ibadah minggu umum atau dewasa. Ibadah bahasa Batak masuk jam 7 pagi, rata-rata kehadiran 330 sampai 390 orang. Ibadah bahasa Batak masuk pukul 10, rata-rata kehadiran 360 sampai 420 orang. Ibadah bahasa Indonesia masuk pukul 15, rata-rata kehadiran 85 sampai 100 orang. Bahasa Indonesia pukul 18, rata-rata kehadiran 270 sampai 290 orang. Jadwal ibadah sekolah minggu dan praremaja pukul 7 pagi, ibadah pertama sekolah minggu di GSM Gloria, rata-rata kehadiran 125 sampai 140 orang. Pukul 10, ibadah kedua sekolah minggu di GSM Gloria, rata-rata kehadiran 100 sampai 125 orang. Pukul 10, ibadah praremaja di GSM sekolah minggu, rata-rata kehadiran 70 sampai 90 orang. Kedua, kebaktian WIK atau partangiangan. Ibadah partangiangan WIK tahun 2024 dilaksanakan di gereja dimulai pada hari Selasa 27 Februari yang dituanrumahi WIK 1 sampai dengan 12 secara bergantian. Semua acara ibadah berjalan dengan baik dan untuk meningkatkan jumlah kehadiran jemaat di setiap ibadah melibatkan koor kategorial ama dan ina, punguan lansia, dan juga paduan suara yang ada di setiap week secara bergantian. Rata-rata kehadiran jemaat untuk mengikuti ibadah week berjumlah sekitar 130 sampai 170 orang. Dan perlu kami jelaskan bahwa sesuai dengan hasil keputusan rapat huria yang dilaksanakan pada hari Jumat, hari Sabtu, tanggal 28 Desember yang lalu, bahwa mulai tahun 2025 ini, bahwa mulai tahun 2025 ini, kebaktian week atau partangiangan week akan dilaksanakan di rumah-rumah anggota jemaat. Ketiga, sakramen. Kristen Protestan hanya mengakui dua sakramen, yaitu baptisan kudus dan perjamuan kudus. Sesuai dengan program HKBP Cibubur tahun 2024, bahwa baptisan kudus dilaksanakan sekali 2 bulan, yang diawali dengan katekisasi baptisan. Selama tahun 2024, baptisan kudus dilaksanakan selama enam kali kepada 21 orang anak laki-laki dan kepada 23 orang anak perempuan, dan kepada lima orang baptisan khusus, yaitu anak-anak tiga orang dan orang dewasa dua orang. Pada tahun ini juga kita mengadakan tiga kali sidi khusus kepada tujuh orang karena hendak melangsungkan pernikahan. Bagian kedua, perjamuan kudus. Perjamuan kudus dilaksanakan di gereja kita pada hari Jumat Agung dan hari Natal. Demikian juga pada saat anak-anak sidi bersama orang tua. Di samping itu, gereja juga melayani perjamuan kudus ke rumah-rumah jemaat atau ke rumah sakit sesuai dengan kondisi yang bersangkutan. Selama tahun 2024 ini, gereja kita melaksanakan perjamuan kudus karena sakit kepada Inang G. Tambunan, boru Sibarani, Ompu Putri, week 1. Amang H. Panggabe Pakpahan, week, Amang H. Pakpahan boru Manurung, Ompu Waren, week 11. Sintua R.G. Simatupang boru Hutauruk, week 10. Sintua H. Sitio boru Ambarita, week 2. Amang Indra E. Gultom, week 2. Natal gereja. Selama tahun 2024 ini, Gereja HKBP Cibubur melaksanakan Natal sebagai berikut: Natal parhalado dan keluarga, Natal Sekolah Minggu Horong 1, Natal Horong 2, Natal Horong 3, Natal Nakomla, na mabalu Komisi Kasih dan Lansia, Natal Praremaja, Natal Remaja Naposo Bulung HKBP, Natal keluarga tanggal 23 Desember. Di samping itu, gereja kita juga melaksanakan Natal umum tanggal 24 Desember pukul 16 bahasa Indonesia, pukul 19 bahasa Batak. Demikian juga Natal pertama tanggal 25 Desember pukul 6 pagi bahasa Batak, dohot marulaon na badia, pukul 10 bahasa Batak, laos marulaon na badia, pukul 17 WIB bahasa Indonesia, laos perjamuan kudus. Tanggal 26 Desember, Natal paduahon dan Natal ama ina, masuk jam 17. Akhir tahun tanggal 30 Desember, 31 Desember malam ini, kita melaksanakan ibadah acara akhir tahun pukul 16 bahasa Indonesia, pukul 19 bahasa Batak. Kelima, tahun baru. Gereja mengadakan acara tahun baru sebagai berikut. Tanggal 1 Januari, acara tahun baru keluarga pukul 00 di rumah jemaat masing-masing. Tanggal 1 Januari, ibadah tahun baru tanggal pukul 10 WIB, bahasa Batak hanya satu kali ibadah. Kegiatan parhalado atau majelis. Di samping kegiatan rutin parhalado, beberapa kegiatan parhalado di tahun 2024, antara lain acara pensiun sintua karena sudah memasuki purna bakti, yaitu tanggal 10 Maret, Amang Sintua Reinhard Gumora Simanjuntak, Inang boru Sirait, pensiun dari sintua. Minggu tanggal 2 Juli, Amang Sintua Makmur Rio Siahaan, Inang boru Sijabat, pensiun dari sintua. Minggu 9 Juni, Amang Sintua Roger F. Lubis, Inang boru Gultom, dari week 2 pensiun dari sintua. Minggu 1 Desember, Amang Sintua Sihol Pardomuan Silalahi, boru Napitu, week 1, pensiun di rumahnya karena telah lama dalam keadaan sakit. Kamis 25 April, sesuai dengan aturan peraturan HKBP, Gereja melaksanakan periodisasi BPH. Di bulan Mei 2024 diikuti oleh periodisasi seksi-seksi. Minggu 12 Mei 2024 dilaksanakan pelantikan fungsionaris 2024 sampai 2028. Sabtu 11 Mei telah dilaksanakan serah terima fungsionaris periode 2020 sampai 2024 ke fungsionaris periode 2024-2028 yang dipimpin oleh Pendeta Resort. Minggu 12 Mei, di ibadah Minggu pukul 10 dilaksanakan pelantikan fungsionaris yang baru periode 2024-2028 dan seksi-seksi periode 2024 sampai 26. Minggu 9 Juni, di ibadah pukul 10, gereja telah melaksanakan pengangkatan Sintua Belhelman Siallagan menjadi Sintua HKBP Cibubur di WEK 2. Hari Jumat 29 November, gereja melaksanakan rapat parhalado tentang program kerja dan anggaran periode Desember 2024 sampai November 2025, dimulai pukul 10 pagi, bertempat di GSM Gloria Sekolah Minggu yang dipimpin oleh Pendeta Resort. Sabtu 7 Desember, gereja melaksanakan Natal Parhalado dan keluarga masuk pukul 18. Bagian ketujuh, mutasi pendeta. Minggu 27 Oktober 2024, di ibadah pukul 10, gereja memberangkatkan Pendeta Ririn Mayerlina boru Sinurat, S.Th., ke tempat pelayanan yang baru di HKBP Gunung Tua, Resort Sipirok, Distrik 1 Tabagsel, Sumbar Riau, dan pengukuhan Pendeta Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan menjadi pendeta fungsional di HKBP Cibubur, Resort Cibubur. Kedelapan, audit. Selama tahun 2024, Badan Audit HKBP Cibubur telah melakukan audit sebanyak dua kali dengan rincian. Tahap pertama dilaksanakan pada hari Sabtu 10 Mei untuk mengaudit kinerja program dana keuangan dan kinerja fungsionaris BPH. Tahap kedua dilaksanakan pada tanggal 14 Desember untuk periode Juni sampai November 2024. Atas kerja sama yang baik dalam melaksanakan audit ini, semua dapat berjalan dengan baik dan hasil yang baik juga. Diberkatilah kinerja tim audit parhalado HKBP Cibubur. Sembilan, panitia pembangunan. Sampai saat ini panitia pembangunan selalu memikirkan untuk memperluas lahan parkir yang ada di depan gereja, di komplek gereja kita. Kesepuluh, pelaksanaan sentralisasi keuangan huria. Sesuai keputusan Sinode Godang HKBP di Oktober 2022 lalu tentang sentralisasi keuangan HKBP sudah dimulai sejak tanggal 1 Januari 2023 dan sampai saat ini Gereja HKBP Cibubur turut mensukseskan keputusan tersebut dan menyetorkan 55% dari setiap persembahan ke pusat melalui Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan HKBP. 11, mengumpulkan dana operasional gereja. 12, panitia tahun oikumene inklusif, pesta gotilon dan ulang tahun gereja ke-45. Rabu 20 Maret, gereja melaksanakan rapat pembentukan panitia tahun oikumene inklusif, pesta gotilon dan hari ulang tahun HKBP Cibubur yang diketuai Inang R. boru Siagian, dimulai pukul 19 di GSM Gloria lantai 1. Pelantikan panitia diadakan pada hari Minggu, 31 Maret, di ibadah Minggu pukul 10 yang dipimpin oleh Pendeta Resort. Sabtu 6 April, gereja melalui panitia pesta gotilon telah memberikan bantuan sosial atau sembako kepada warga sekitar lingkungan gereja RW 7 yang yatim piatu sebanyak 60 orang. Rabu 19 Juni, panitia melaksanakan pemberian bingkisan kepada jemaat yatim piatu dan difabel dimulai pukul 9. Minggu 1 Desember, setelah ibadah Minggu pukul 10 selesai, panitia akan melaksanakan penyerahan lukisan dan karikatur kepada jemaat yang sudah memesan bertempat di gereja. Sabtu 5 Oktober, panitia mengadakan acara Pesta Budaya Batak bertempat di Bumi Perkemahan Cibubur, Buperta Cibubur, dimulai pukul 7 pagi sampai dengan selesai. Jumat 11 Oktober, panitia mengadakan acara Malam Puji-pujian bertempat di gereja mulai jam 18 sampai dengan selesai. Telah diterima sumbangan dari jemaat untuk memperluas keperluan pesta gotilon, kursi 500 unit pinjaman pakai dari keluarga Insinyur Kasim Simanjuntak, Inang boru Panjaitan, Wek 1. Aqua gelas 20 dus dari keluarga Inang Manihuruk, boru Sihaloho, Wek 7. Aqua botol 20 dus dari keluarga Hamanik, boru Butarbutar, Wek 2. Minggu 20 Oktober adalah pesta puncak tahun oikumene inklusif, pesta gotilon dan hari ulang tahun HKBP Cibubur yang ke-45 tahun. Gereja melayani ibadah Minggu masuk pukul 8 pagi, hanya sekali ibadah. Sekaligus mengumpulkan persembahan di dalam amplop untuk persembahan pesta gotilon dan hari ulang tahun Cibubur. Luar biasa pada pesta puncak tahun ini, dengan kebersamaan panitia boleh mengumpulkan dana 1,3 triliun. Dari dana yang terkumpul, panitia menyerahkan, maaf, mengumpulkan dana 1,3 miliar. Dari dana yang terkumpul tersebut, panitia menyerahkan hasil pesta tersebut sebesar 883.000 ke kas gereja HKBP Cibubur. Terima kasih kepada semua panitia yang sudah berlelah merancang dan melaksanakan program Tahun Oikumene Inklusif, Gotilon dan Ulang Tahun. 13, panitia Natal. Dalam melaksanakan pesta Natal, gereja membentuk panitia Natal sesuai dengan yang sudah disepakati. Panitia tahun 2024 adalah Wek 1, 2, dan 3. Pada rapat tanggal 30 Oktober, terpilih Amang Sintua B. Helman Siallagan dari Wek 2 sebagai ketua, Amang Sintua Mauliate R.P. Sitorus Wek 1 sebagai sekretaris, Sintua Tiurma boru Panjaitan Wek 3 sebagai bendahara. Terpujilah Tuhan, semua kegiatan Natal dapat berjalan dengan baik. 14, rapat-rapat di gereja. Sabtu 3 Februari, gereja melaksanakan rapat huria tentang program kerja dan anggaran tahun 2024. Hari Jumat 29 November, dipatupa huria do rapot parhalado taringot tu program kerja dohot anggaran periode Desember 2024 sahat tu Desember 2025. Sabtu 28 Desember, gereja melaksanakan rapat huria tentang program kerja dan anggaran tahun 2025. Dimulai pukul 9 di gedung sekolah minggu yang diikuti oleh utusan-utusan dari setiap wek, dua orang, panitia pembangunan tiga orang, ketua dewan dan seksi satu orang, dan seluruh parhalado yang dipimpin oleh pendeta resort. Ke-15, selama sinode distrik dan rapat pendeta distrik. Selama tahun 2024, gereja kita HKBP Cibubur ikut menghadiri sinode distrik, rapat pendeta, dan konven selama lima kali. Bisa kita baca di halaman di bagian nomor 15. 16, pelayanan melalui dewan-dewan. Selama tahun 2024, dewan-dewan di Gereja HKBP Cibubur telah melaksanakan banyak kegiatan, baik melalui seksi-seksi. Pertama, Dewan Koinonia melalui seksi sekolah minggu. Kedua, seksi remaja. Ketiga, pelajar sidi. Keempat, seksi pemuda Naposo Bulung, seksi parompuan huria kaum ibu, dan seksi bapak. Di samping itu, dan seksi lansia. Di samping itu, Dewan Marturia melaksanakan kegiatan melalui seksi sending, seksi musik, dan seksi multimedia. Di samping itu, Dewan Koinonia melaksanakan banyak kegiatan melalui seksi diakoni sosial, yaitu pelayanan komunikasi, seksi pendidikan, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan. Ke-17, konseling pranikah. Untuk membekali jemaat yang akan martumpol dan menikah, gereja kita terlebih dahulu memberikan pembinaan pastoral atau konseling Martumpol dan pranikah kepada calon yang hendak martumpol dan menikah, minimal empat kali pertemuan yang dilayani Pendeta HKBP Cibubur. 18, sumbangan-sumbangan. Gereja HKBP Cibubur, Resort Cibubur menerima sumbangan dari keluarga Sintua O Hutapea, Inang boru Sitorus, Wek 9, berupa air minum mineral 30 dus di acara Jumat Agung. Pengecetan dinding tembok gereja dan sekretaris NHKBP dari keluarga DG Tambunan, boru Hutapea, Wek 10, dan keluarga Sintua PMT Situmorang SE, boru Tambunan SE, akuntansi. Dari E Sinaga, Inang boru Sinaga, berupa bunga altar tanggal 24, 25, dan 31 Desember. Dari Amang Insinyur K Simanjuntak, Inang boru Panjaitan, kursi 200 pinjam pakai. Huria membantu huria. Tahun ini ada beberapa surat yang datang ke gereja kita untuk memohon bantuan. Bisa kita baca bagian 20 sampai 22. Demikian berita huria HKBP Cibubur tahun 2024, dan sekarang marilah kita mendengarkan laporan keuangan gereja HKBP Cibubur tahun 2024. Waktu dan tempat kami serahkan. Syalom amang inang. Horas ma di hita saluhutna. Hujahahon hami ma secara singkat laporan keuangan ni HKBP Cibubur taon 2024 naung diaudit ni Badan Audit ni hurianta. I ma periode Desember 2023 sahat tu November 2024. Bagian parjolo, uang huria. Saldo uang huria pada awal tahun anggaran 2024 sebesar 30.017.784. Total penerimaan uang huria dari bulan Desember 2023 sampai dengan November 2024 sebesar 4.038.637.676 rupiah. Total pengeluaran sebesar 3.971.064.759 rupiah, sehingga saldo uang huria pada akhir November 2024 sebesar 97.590.701 rupiah. Bagian kedua, uang pusat atau sentralisasi. Saldo uang pusat pada awal tahun anggaran 2024 adalah sebesar 17.904.425 rupiah. Total penerimaan dari bulan Desember 2023 sampai dengan November 2024 sebesar 1.006.879.387 rupiah. Total pengeluaran sebesar 1.006.617.917 rupiah, sehingga saldo uang pusat pada akhir November 2024 sebesar 18.165.895 rupiah. Bagian ketiga, uang diakoni sosial. Saldo uang diakoni sosial pada awal tahun anggaran 2024 adalah sebesar 64.006.976 rupiah. Total penerimaan dari bulan Desember 2023 sampai dengan November 2024 sebesar 803.729.870 rupiah. Total pengeluaran sebesar 786.193.484 rupiah. Maka saldo uang diakoni sosial adalah sebesar 81.543.362 rupiah. Uang pembangunan. Saldo uang pembangunan pada awal tahun anggaran 2024 sebesar 113.501.757 rupiah. Total penerimaan dari Desember 2023 sampai November 2024 sebesar 92.684.662 rupiah. Total pengeluaran sebesar 87.758.104 rupiah. Saldo uang pembangunan pada akhir November 2024 sebesar 118.428.315 rupiah. Bagian kelima, uang GSM Gloria. Saldo awal uang GSM Gloria tahun anggaran 2024 sebesar 88.520.718 rupiah. Total penerimaan uang GSM Gloria sebesar 284.823.296 rupiah. Total pengeluaran sebesar 186.022.185 rupiah. Saldo akhir uang GSM Gloria pada November 2024 sebesar 187.321.829 rupiah. Sehingga rekapitulasi uang huria, uang pusat, uang diakoni sosial, uang pembangunan, dan uang GSM, saldo awal 313.951.660 rupiah. Total penerimaan sebesar 6.226.754.891 rupiah, dan total pengeluaran sebesar 6.037.656.449 rupiah. Sehingga saldo akhir uang huria, uang pusat, uang diakoni sosial, uang pembangunan, dan uang GSM sebesar 503.050.102 rupiah. Pada awal tahun anggaran 2024, gereja memiliki delapan deposito dengan total dana sebesar 1.250.000.000 rupiah. Selama tahun 2024, dilakukan penyesuaian dan penambahan deposito, sehingga pada akhir November 2024, gereja memiliki tujuh deposito dengan total 2.100.000.000 rupiah. Bagian terakhir, grand total. Grand total adalah penjumlahan antara saldo rekening uang huria, uang pusat, diakoni sosial, pembangunan, dan GSM, dan deposito huria. Pada awal tahun anggaran 2024, grand total uang dan deposito huria adalah sebesar 1.563.951.660 rupiah. Pada akhir tahun anggaran 2024, uang huria dan deposito sebesar 2.603.050.102 rupiah. Demikianlah pembacaan berik dan laporan keuangan huria. Terima kasih kepada seluruh jemaat HKBP Cibubur yang telah berpartisipasi memberikan sebagian berkatnya untuk pelayanan gereja kita. Tuhan Yesus menyertai dan memberkati kita semua dalam memasuki dan menjalani tahun 2025. Terpujilah nama Tuhan. Terima kasih. Shalom. Pinasahat ma partingkian mandok hata songon na mewakili ruas ni huria. Pinasahat partingkian tu Amang SP Lumban Toruan sian WIK 3. Shalom. Selamat Hari Natal dohot selamat menyambut tahun baru ma di hita saluhutna. Na huparsangapi hami amang pendeta dohot keluarga, na huparsangapi hami amang dan inang sintua, na huparsangapi hami amang dan inang ruas ni hurianta, songon i na huhaholongi hami ianakkonnami remaja dohot naposobulung. Santabi ma di hamu amanami ruas ama, molo tung ahu pe na mewakili ruas ama di borngin on, las ma rohanta. Nangkin nunga tabege berih manang hatorangan ni partording ni parhuriaonta na sataon bolon on. Tung denggan do sude mardalan, parhepengonta pe denggan do, marsaldo yang cukup, anggiat ma di taon na ro, taon 2025, boi tongtong denggan pelayanan ni hurianta, jala kemungkinan partangiangan di jabu-jabu nama songon nidok ni amang pandita nangkin. Nangkin sian berih i hubereng adong di laporan keuangan, di bulan Juni kita minus 26 juta, di bulan Oktober ada minus 11 juta. Sementara di bulan Oktober diapresiasi amang pendeta nangkin bahwa panitia bisa memberikan 887 juta. Kami sebagai orang awam kurang mengerti mengenai pembukuan ini, karena yang kami tahu huria ini tidak pernah minus keuangannya. Bahkan kita punya deposito 2,1 miliar. Artinya perlu penjelasan yang mendalam. Asa denggan ma nian di tim audit nangkin hubege, diapresiasi, terima kasih kepada tim audit. Alai boi songon on adong minus di keuanganta. Seolah-olah ada pembohongan, tapi nggak pembohongan publik juga lah, hurianta do, hepengta do. Alai transparan ma nian. Ndang masa di laporan keuangan adong hata minus. Ate amang bendahara. Tung na so mungkin do adong di laporan keuangan di HKBP na balga on minus. Alana adong do tabunganta. Tangkas do taboto molo hurang pe operasional huria bisa dicairkan dari deposito. Jadi mungkin ini yang keberapa kali, na jolo hea do tong huingot laporan berih songon on, tidak imbang antara penerimaan dan pengeluaran. Sekitar mungkin di zaman amang bendahara yang sebelum-sebelumnya. Jadi pangidoan asa transparan, denggan ma nian tim audit bekerja, walaupun tadi sudah diapresiasi kinerjanya. Ate. Jadi secara umum na huamati hami bahwa gerejanta on sebetulnya baik parhuriaon sudah sangat bagus. Kalau molo flashback manang kembali hita di tahun 90-an, gereja kita hanya satu rumah petak, sekarang sudah megah. Itu karena Tuhan mengirim ruas yang baik hati, sintua yang berbakti kepada huria ini, sehingga bisa huria kita sebagus dan semegah ini. Puji Tuhan. Na porlu mungkin siparrohahononta di setiap kebaktianta, i ma gangguan musik dohot gangguan tampilan layar. Kadang molo tapingkiri do, dengan musik yang baru 300 juta, harusnya musik kita sudah nikmat kita nikmati ketika kita beribadah. Tapi kadang saya nggak ngerti kenapa speaker ini begini banyak, sehingga speaker kanan, speaker kiri itu beradu-adu ke kuping kita. Bahkan ketika Natal Ama dan Ina kemarin itu ada satu mic yang tidak berfungsi, mic yang hitam itu. Akhirnya tidak kita tahu apa yang disebutkan di waktu liturgi itu. Alani i amang, di amang uluan hami mangusulhon molo tung boi. Grup song leader, grup musik dan operator, molo boi tapapinda ma tu jolo on. Jala di na marpiga-piga huria naung hea tadalani, baik di huria na asing pe selalu di jolo do song leader. Namanya leader, pemimpin. Ate. Na paduahon, molo tetap do di ginjang musik, mereka nggak tahu apa musik apa yang kedengaran di bawah. Mau beradu kayak musik, mau fals kayak itu seperti apa. Tapi kalau sama-sama kita di bawah, mungkin bisa merasakan apa yang ditampilkan oleh pemusik kita. Karena sering beradu antara gondang, antara taganing dengan trompet, dengan saksofon, dengan musik, semuanya beradu sehingga menjadi kurang nikmat menurut saya, tapi mohon maaf kalau itu misalnya tidak pas dengan anggota jemaat yang lain. Jadi molo boi do sesuai dohot rencana manang usul nami on, molo boi do pinda tuson song leader sebagai pemimpin, pemusik dan operator, mungkin akan lebih mudah mereka mengontrol apa yang terjadi di bawah. Tapi kalau tetap di atas, mereka nggak tahu musik itu beradu-adu atau yang dimaksud keharmonisan suara musik itu, molo beribadah, disesuaikan ma gogo ni musik dohot ibadahta asa hikmat na beribadah, ya. Artinya kita tenang gitu, syahdu mendengarkan peribadatan itu. Tapi kalau kita terganggu dengan musik itu sendiri, malas jadinya. Nggak nikmat kalau musiknya terlalu besar dengan kita yang nyanyi. I ma na boi hupasahat hami, mauliate ma hupasahat hami tu hamu amang pandita nami dohot keluarga, amang inang sintua, ala nunga denggan mardalan pelayananmuna di hurianta on. Anggiat ma tu taon-taon berikutna boi menjadi lebih baik lagi dari yang ada sekarang ini. Songon i ma na boi hupasahat hami, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna, selamat menyambut tahun baru 2025. Horas. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Di banua ginjang pe ale Tuhan, jonok do Ho di angka na manjou goarMu. Mauliate dohot pujipujian Tuhan husombahon hami tu Ho di bagasan bodari on. Ala ni asi ni rohaM do Tuhan, na patolhashon hami sahat tu akhir tahun on. Ndang ala haburjuon dohot hamaloonnami Tuhan, ndang ala hagogoonnami, ndang ala hapistarannami. Holan ala asi ni rohaM do Tuhan, umbahen boi hami nuaeng marpungu di bagasMu na badia on ale Tuhan, marlas ni roha, mangalopit tangan, mamuji goarMu na badia i, ala tongkin nai Tuhan, naeng patariparonMu ma hami tu taon na imbaru, tahun kasih, tahun holong, tahun parasinirohaon sipasahatonMu tu hami, taon 2025. I do Tuhan haroronami di bagasan tingki on tu bagasMu na badia on, naeng pajumpang hami dohot Ho di akhir ni taon on marhite hataM sibegeonnami annon Tuhan sian naposoM. Na paborhathon hami Tuhan tu ari marsogot tu taon na umbaru. Mauliate Tuhan, molo sian mulai kebaktiannami nuaeng nga ipasupasu Ho hami. Sahat tu na mansai jujur taon amangnami amanguluannami, ipasupasu Ho Tuhan, dilehon Ho di hami keamanan di bagas joroM on. Hupuji hami ma Ho ale Tuhan sian nasa roha dohot pingkirannami, ala ni basaMi di hami. Mauliate ma di Ho Tuhan, pasupasu ma sude ruas ni huriaM ale Tuhan. Sai Ho mangalehon hahipason, Tuhan, ganjang ni umur, padaohon angka na saparsahiton. Asa boi hami tongtong Tuhan di bagasan hahipason, mangulahon angka ulaon na denggan di bagas joroM on Tuhan, mangulahon angka program ni huriaM Tuhan na hurapothon hami na di ari na salpu i. Ale Tuhan, ndang margogo hami mangulahon i, molo so Ho na mangalehon gogo di hami. Alani Tuhan, unang tinggalhon hami, pasupasu hami saluhutna Tuhan, ruas ni huriaM, amanami, inanami, sude parhalado, tarlumobi amanguluannami, amang pandita nang amang panditanami fungsional. Tuhan, bahen hami saluhutna bergandeng tangan, asa boi Tuhan mardalan program di huriaM on semakin maju ke depan. Ale Tuhan, lehon di hami hikmat bijaksana. Songon dia pangaleonMu hikmat bijaksana di Raja Salomo Tuhan, songon i ma lehon tu hami saluhutna ruas ni huriaM. dohot amang inang sintua, dohot Tuhan naposom amang panditanami. Asa lam tu dengganna Tuhan pelayanannami tu taon 2025. Godang do ale Tuhan angka hahurangannami Tuhan. Sipata marsak Ho Tuhan mamereng hami angka anakkonmu. Alai sai unang jolo taba hami ale Tuhan. Pataripar ma hami tu taon 2025 Tuhan. Asa anggiat boi hupature hami angka na hurang i ale Tuhan. Lamu tu singkopna pelayanannami. Mauliate ma Tuhan. Di bagasan tingki on nunga mandok hata sian ruas ni huriam na mambahen angka keluhan-keluhan. Pasu-pasu Tuhan, asa boi hupatingkos hami tu taon 2025. Pargogoi hami Tuhan parbisuhi. Lehon di hami hikmat bijaksana. Asa boi Tuhan, tingkos pelayanannami lamu marbungaran di huriam HKBP Cibubur on. Mauliate ma di Ho Tuhan, di bagasan tingki on pasahatonnami do tu Ho sude ruas ni huriam ale Tuhan, pendonaturnami. Ale Tuhan, pasu-pasu parkarejoan nasida. Lehon angka keberuntungan, berkat-berkat yang berlimpah. Asa lamu tu godangna dipasahat angka amanami inanami Tuhan. Manumbang huriam on Tuhan, boi Tuhan mardalan dohot denggan pelayanan. Semakin baik ke depan. Lehon di nasida ganjang ni umur, las ni roha Tuhan. Berkati anak-anak mereka Tuhan, bahkan keluarga mereka. Sehingga mereka Tuhan bersukacita memuji, memuliakan nama Tuhan. Ale Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, di bagasan bodari on Tuhan, di ujung ni taon on, pasahatonnami do tu Ho Tuhan. Godang do hupingkiri hami na sataon on. Tuhan, terkadang hami naeng marangan-angan angka siangan-anganannami Tuhan. Alai ndang dope jumpang hami sahat tu akhir ni taon on. Mangido ma hami di Ho Tuhan tu taon 2005. Sai baen di hami taon parasinirohaon, taon pasu-pasu Tuhan. Hupasahat hami ma tu Ho di bagasan tingki on Tuhan. Angka ruas ni huriam sude hami, sude saluhutna keluarga lepas keluarga. Pasu-pasu hami Tuhan saluhutna di keluarganami. Tuhan, lehon di hami damai sejahtera, berkat Tuhan. Asa lamu marlas ni roha hami mamuji pasangaphon Ho ari-ari. Ale Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, hupasahat hami ma tu Ho angka anakkonnami Tuhan, mulai sian anak sikola minggu sahat tu universitas. Ale Tuhan, marragam do tempat ni angka anakkonnami. Ada yang dekat, ada juga yang jauh dari orang tua. Asi ma roham Tuhan, pasu-pasu anakkonnami. Di dia pe nasida Tuhan karejo nang marsiajar Tuhan. Biarlah mereka Tuhan jadi cermin di tempat mereka, di lingkungan mereka bekerja, juga Tuhan sekolah. Tuhan Yesus yang baik, berkati anak-anak kami itu Tuhan. Berikan masa depan yang baik. Tuhan, jauhkan dari kenakalan-kenakalan, kemajuan-kemajuan teknologi sekarang ini. Biarlah anak kami Tuhan jadi anak yang takut akan Tuhan. Mauliate ma di Ho Tuhan, pasu-pasu sude anakkonnami Tuhan. Lehon di nasida hahipason, ganjang ni umur nang masa depan yang cerah. Ale Tuhan, di bagasan bodari on, di ujung ni taon on, hupasahat hami ma tu Ho Tuhan, ruas ni huriam, angka inanami na mabalu, anakkonnami na yatim piatu, Tuhan, sude angka anggota komisi kasih. Godang Tuhan ruas ni huriam na hurang sipata sipanganon. Ale Tuhan, di ujung ni taon on hupanggonggonghon hami ma tu jolom Tuhan. Asi roham Tuhan, tatap nasida. Tuhan, berikan berkat, solusi, jalan, sehingga mereka Tuhan dapat bersukacita. Seperti kami saat ini Tuhan bersukacita memuji memuliakan nama Tuhan. Pasu-pasu sude ruas ni huriam na adong di Cibubur on Tuhan. Asi roham Tuhan, bahen hami bergandeng tangan Tuhan, saling mengasihi dan saling menolong. Mauliate ma hupasahat hami tu Ho Tuhan. Hupasahat hami ma nang Tuhan parhalado HKBP Cibubur, amang panditanami, uluannami nang amang pandita fungsional rap sude amang inang sintua. Tuhan, bahen hami saling bergandeng tangan melayani huriam on. Asa lam marbungaran Tuhan pelayanannami di huriam HKBP Cibubur on. Las Tuhan sude roha ni ruasmu na adong di HKBP Cibubur on. Pargogoi hami Tuhan parbisuhi. Asa boi huulahon hami Tuhan hombar tu lomo ni roham. Ale Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, pasu-pasu huriam HKBP Cibubur di lingkungan on ale Tuhan. Berikan keamanan, ketentraman. Padao angka hagunturon Tuhan. tahi-tahi na jahat, asa boi hami tongtong sonang las rohanami mamuji pasangaphon Ho di huriam on. Mauliate ma di Ho ale Tuhan di bagasan bodari on. Tuhan, tongkin nai nang begeonnami hataM na badia i, na naeng sipasahaton ni amang uluannami. Tuhan, berikan hikmat bijaksana, asa hataM na hubege hami bodari on, Tuhan, kami bisa bertemu dengan Tuhan melalui firman Tuhan malam ini. Adong bohalnami, boanonnami, Tuhan, tu taon na imbaru, tu taon marsogot ale Tuhan, las rohanami mamuji pasangaphon Ho. Mauliate ma di Ho Tuhan di bagasan bodari on, nang negaranami on Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho Tuhan. Sian mulai Pak Presidennami sahat tu tingkat paling bawah RT RW. Pasu-pasu Tuhan, berikan hikmat bijaksana, asa boi hami sude Tuhan masyarakat na marlas ni roha. Tuhan, denggan Tuhan, keadilan dan kemakmuran mardalan di negaranami on. Tuhan, berikan mereka takut akan Tuhan, asa mabiar nasida Tuhan mangulahon na so lomo ni rohaMi. Mauliate ma di Ho Tuhan. Molo tung mulak pe hami annon sian bagasnami on Tuhan, sude hami naeng maracara di bagasnami ganup marsada-sada, pahipas hami Tuhan, asa hipasa hami tu bagasnami ganup marsada-sada. Tuhan, marpungu dohot keluarganami dohot angka anakkonnami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Ale Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, sahat tu Ho ma daging dohot tondinami, di na naeng manalpuhon taon na buruk on hami ale Tuhan. Ale Tuhan Jesus, godang dosa na huulahon hami di bagasan ngolunami siganup ari. Urasi hami ale Tuhan, asa unang alani Tuhan taramba pasu-pasuM siusehononMu tu hami keluarga lepas keluarga, tarlumobi tu huriaM HKBP Cibubur on. Hupuji hami ma Ho ale Tuhan, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Marhite Jesus Tuhannami, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Marende hita, laos tapasahat ma pelean 1A dohot 1B. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki, roha nang pambahenanku, Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hamuna angka dongan sahaporseaon, hata ni Tuhanta, turpuk jamita sipahusorhusoron ni rohanta di parpunguan bodari ujung taon borngin on, i ma na tarsurat di Psalmen 37, mamungka ma i sian ayat 1 sahat tu ayat 11. Psalmen 37 ayat 1 sahat tu 11, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be. Sai unang mohop ateatem mida angka parjahat i, jala unang mangiburu ho mida angka siulahon hajungkingon. Ai doras do nasida sabion songon duhutduhut, jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhutduhut. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho, jala ulahon na denggan, ingathon ma tano i, jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Jadi paulloponna ma hatigoranmu songon hatiuron, dohot hapintoronmi songon tingkos ni ari. Pasombu ma Jahowa, jala Ibana paimaima, sai unang mohop roham mida jolma na mardohar dalanna, mida baoa siulahon getegete. Otapi rimas, jala tadingkon mohopmohop, unang sai hamohophon tu roham, ai laho tu na jat do i. Ai sai na siap do sogot angka parjahat i. Alai sai na teanon ni angka na manghaposi Jahowa do tano i sogot. Tongkin nari ndang be disi parjahat i. Jala ia ditingkir ho ingananna, ndang be jumpang. Alai sai na teanon ni angka parlambohi do sogot tano i, jala hahilashononna hinadea ni hadameon. I do sahatna. Hamuna angka dongan sahaporseaon, hita huria ni Tuhanta na rap marpungu di parpunguan bodari ujung taon borngin on. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Selamat menjelang tahun baru ma di hita saluhutna. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo sahali, tung sidok mauliate ma hita tu Tuhanta Debata. Ala asi dohot holong ni roha ni Tuhan, boi hita nuaeng marpungu di ujung taon, borngin parpudi di taon 2024 on. Satongkin nai na naeng masuhanta ma taon 2025. Nunga sude tadalani ari, bulan, minggu, taon dohot jom di taon 2024. Alai nuaeng na naeng salpuhononta ma taon on, jala masuk hita tu taon 2025. Boasa ingkon mandok mauliate hita? Boi hita nuaeng sahat tu ujung ni taon on, ndang ala ni gogonta, ndang ala ni sangapta, ndang ala ni moranta. Alai ala ni asi dohot holong ni roha ni Debata do umbahen boi hita marpungu borngin on. Ala ni, angka amang inang, molo tapatupa nuaeng borngin parpudi di ujung taon on, dalanta do marningot dohot manghamauliatehon balga ni asi dohot holong ni roha ni Debata. Hamuna angka dongan sahaporseaon, Molo songon on tanggal 31 Desember di Parapat, itanda hamu do tahe Parapat? Molo songon on tanggal 31 Desember, unang jo heap-heap hamu angka amang inang. Molo songon on 31 Desember, mulai na sogotan manogot, godang hian do jolma marsepeda motor, sian Toba, sian Siantar, sian Medan, laho tu Parapat. Marhua nasida di Parapat, ba songon-songon i ma holan hundul-hundul i topi ni tao i. Godang angka na ane-ane diula nasida. Adong na hohop sadari on ndang hasisean. Adong na mangalempar batu tu tano i. Adong na mandok soara na gogo, hui ninna. Adong na tangis, adong na sai hohop-hohop. Adong holan naeng mamereng, disi binsar mata ni ari na sogotan, sahat tu na mintop mata ni ari sadari on, dipaihut-ihut nasida. Lapatanna godang do jolma nuaeng mambaen sadari on gabe ari perenungan di ngoluna. Marningot angka pasu-pasu na pinasahat ni Debata. Mangingot angka liku-liku perjalanan ni ngoluna di angka taon na salpu i. Alani angka amang inang, molo tapatupa songon on parpunguan bodari ujung taon borngin on, dalanta do on laho marningot angka pasu-pasu, asi dohot holong ni roha ni Debata na pinasahatna di hita di taon 2024. Jala dalanta do on laho mamereng taon na naeng sidapothononta, taon 2025. Hamu angka dongan sahaporseaon, godang na mandok, molo songon on tanggal 31 Desember, parpunguan bodari, doshon na manganangkohi sada dolok na timbo do hita. Ndang apala di toru be hita, ndang apala na sahat dope hita tu ginjang. Alai tongon ma hita nuaeng di parsitongaan ni dolok i. Di na sahat hita di tonga ni dolok i, satongkin maradi hita marhite parpunguanta borngin on. Adong tolu tugasta. Na parjolo mamereng toru angka dalan na tabolus di bagasan na sataon on. Ra godang angka masalah, tantangan na taadopi. Godang angka liku-liku perjalanan. Hea do ra hita di bagasan na sataon na salpu i, marsahit na pos i, naeng mate hita. Alai nang pe godang angka masalah, tantangan i, ternyata boi hita marpungu di bagasan borngin on. Alani na paduahon, molo tapatupa borngin on, dalanta do manghamauliatehon angka pasu-pasu na pinasahat ni Debata. Alai na patoluhon, dalanta do muse mamereng tu jolo, dalan na naeng sibolusonta, na naeng sidalananta, i ma da taon 2025. Godang sian hita boha-bohaon, godang sian hita mabiar laho masuk tu taon 2025. Ala memang ndang taboto aha na naeng siadopanta, aha na naeng masa di ngolunta di taon 2025 i. I do asa godang na mandok, songon na mardalan di haholomon do hita nuaeng. Di tombak longo-longo do ngolunta nuaeng. Mabiar hita, ala ndang taboto aha na naeng masa di ngolunta. Hamu angka dongan sahaporseaon, i do sungkun-sungkun di hita. Boha do hita muse di taon 2025? Aha do na masa di ngolunta? Atik na marsahit do hita, atik na monding do hita. Alai asi ma roha ni Tuhan i, sai dilehon Tuhan i ma angka ganjang ni umur, angka pasu-pasu silas ni roha di hita. Di na sungkun-sungkun rohanta borngin on, dison do nuaeng naeng alusan ni Tuhanta hita, marhite ende puji-pujian ni parpsalmen, manang jotjot tagoari Raja Daud. Turpukta on, on ma ende puji-pujian ni parpsalmen manang Raja Daud. Na godangan angka pasu-pasu dipasahat Debata tu ibana. Na godangan angka silas ni roha dilehon Debata di ibana. Aha huroha pasu-pasu dipasahat Debata? Na jolo, na godangan masalah, tantangan na niadopan ni si Daud. Alai ala holan Tuhan i dibaen ibana pos ni rohana. Holan Tuhan i dibaen ibana pangalualuanna. Malua ibana sian sude angka masalah, tantangan i. Na naeng dohonon ni Tuhanta marhite si Daud di parpunguan bodari on, molo tung pe di taon 2025 naeng adopanta angka masalah, tantangan di ngolunta, tatiru ma si Daud on, ndang adong dibaen ibana na di portibi on na gabe pos ni rohana. Alai holan tu Tuhan i do ibana mangalualuhon angka masalah, tantangan na niadopanna i. Ala holan Tuhan i do dibaen ibana pos ni rohana, pangalualuanna, malua ibana sian sude angka masalah, tantangan i. Na naeng dohononna tu hita, molo tung pe mangadopi arsak parungkilon hita di taon 2025 na naeng ro, tabaen ma Tuhan i na gabe pos ni rohanta. Tuhan i ma tabaen pos ni rohanta, asa dipalua Tuhan i hita. Unang tabaen na di portibi on na gabe pos ni rohanta. Na meoleol songon arum do dongan na di portibi on. Boi do saonari pos rohanta tu dongan, alai sogot haduan ndang talean pangidoanna, boi do gabe musu na umbalga tu hita. Alani i diajak parpsalmen on hita, asa marpos ni roha tu Debata ma hita. Manang na godang masalah, manang na godang tantangan, manang na godang musu na mangalele hita, songon na niadopan ni parpsalmen si Daud, musu na umbalga di ibana Raja Saul, si Goliat, jala pola do hea punjung ibana di ngoluna. Hea do ibana punjung martabuni di sada gua, alai Tuhan i do dibaen ibana na gabe pos ni rohana. Asa malua hita sian angka masalah tantanganta i, manang dia pe na naeng siadopanta di taon 2025, Tuhan i ma tabaen na gabe pos ni rohanta. Unang ma jolma na di portibi on, unang ma na gogo di portibi on, alai Tuhan i ma tabaen pos ni rohanta. Asa malua hita sian sude angka masalah tantangan i. Didok di turpukta on, sai unang ma mohop ateatem. Unang mohop ateatenta mamereng halak na manjungkati hita. Unang tapingkiri pamaloson. Di si Daud ndang adong roha pamaloson di ibana. Sasintongna di tingki na martabuni si Daud di sada gua, hea do pajumpang ibana dohot musu utamana i, i ma Raja Saul. Tarpodom si Saul di gua i. Adong hian do nian kesempatan di si Daud naeng balas dendam, naeng mamunu si Saul. Alai ndang adong roha pamaloson di si Daud. Holan rambu ni ulosna digusting, asa adong bukti bahwasanya adong kesempatan di ibana naeng mambunu, naeng mamalos hajahaton ni si Saul na tu ibana i. Alai holan tu Debata do dialualuhon ibana sude angka masalah tantanganna i. Ala holan Tuhan i na gabe pangalualuanna, malua ibana sian sude angka masalahna i. Hamu angka dongan, boi do mabiar hita mamasuhi taon 2025. Boha-bohaon hita marsak marungkil hita. Ala memang ndang taboto dope aha na naeng siadopanta di taon 2025. Molo tung masa pe angka arsak parungkilon i, molo tung masa pe angka pangaleleon tu hita halak Kristen i, unang ma tapingkiri mamalos, unang ma mohop ateatenta. Alai dipangido marhite turpuk on, marhaposan tu Jahowa ma hita. Tuhan i ma tabaen na gabe haposan pos ni rohanta di taon 2025 na naeng pasahaton ni Tuhanta tu hita. Na paduahon, didok parpsalmen, didok si Daud, pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Ndang hapingkiran ni si Daud angka na masa pangaleleon i, ndang hapingkiran hita sude angka na runduk na di portibi on. Jala unang tapaksahon dirinta mamingkiri angka na masa na di portibi on. Ndang hapingkiran hita i so tung marsahit hita. Ndang hapingkiran hita angka na masa di portibi on, so tung stres hita di ngolunta. Alai tapasahat ma Tuhan i sude angka masalah tantangan na tadok. Taloas ma Tuhan i na turut campur tangan, manjama, mangatur, paturehon angka na masa di ngolunta i. Taloas ma Tuhan i asa Ibana na paturehon angka pardalanan ni ngolunta. Unang tapaksahon malonta, unang tapaksahon pingkiranta, ndang hapingkiran hita na di portibi on. Alai Tuhan i ma tabaen na gabe pangalualuanta, na gabe pos ni rohanta, asa Tuhan i na paturehon angka pardalanan ni ngolunta. Na patoluhon didok, pasombu ma Jahowa. Taloas ma Tuhan i di taon 2025 na mangatur, na manontuhon, na mangiringiring, na manogu angka pardalanan ni ngolunta. Molo taulahon i, pos rohanta, ndang mungkin tarsulandit hita mandalani areare ni ngolunta di taon 2025. Molo tongtong marpos ni roha hita holan tu Tuhan i, ndang mungkin madabu hita, ndang mungkin luncur hita. Manang songon dia pe maol ni dalan na naeng sidalananta di taon 2025. Alani i, di na naeng masuk hita tu taon 2025, taon na imbaru na naeng pasahaton ni Tuhan tu hita, tabaen ma Tuhan i na gabe pos ni rohanta. Tuhan i ma pos ni rohanta, songon si Daud parpsalmen, na mambaen Tuhan i pos ni rohana, pangalualuanna. Boi ibana selamat sian sude angka masalah tantanganna i. Manang aha pe na naeng na adopanta di taon 2025, molo Tuhan i pos ni rohanta, pos rohanta, Tuhan i do na mangalean angka pasupasu silas ni roha di hita tu angka tingki na naeng ro. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate pujipujian disombahon rohanami Tuhan. Ala asi dohot holongmu Tuhan, tarbaen hami rap marpungu di parpunguan bodari ujung taon borngin on. Laho marningot hami Tuhan dohot manghamauliatehon angka pasupasu na pinasahatmu di hami, tarlobi di bagasan sataon bolon on. Jala mangido hami Tuhan di asi dohot holongmu, asa taripar ngolunami tu taon na imbaru 2025 na naeng pasahatonmu Tuhan. Mansai tangkas husadari hami Tuhan, godang ma tongon angka pasupasu, angka silas ni roha na pinasahatmu di ngolunami dohot di tongatonga ni keluarganami. Alani i Tuhan, mangalompi tangan hami borngin on manghamauliatehon angka pasupasumi. Asi ma roham nang tu angka tingki na naeng ro. Tongtong maramoti dongani pasupasu hami, asa tongtong las rohanami mamuji Ho. Suang songon i ma Tuhan nang hatam naung hutangihon hami borngin on. Marhite hatami Tuhan dipaingot Ho hami, asa Ho ma Tuhan pangalualuannami, Ho ma pos ni rohanami mamasuhi taon 2025 dohot mandalani taon 2025 sian bonana sahat tu ujungna, sahat tu angka taon-taon na naeng pasahatonmu dope Tuhan. Pos rohanami tarlobi di bagasan tingki on, manang na piga jomai Tuhan na naeng taroiparannami ma taon on. Mangido hami Tuhan, sai pataripar ma ngolunami tu taon na imbaru 2025 na naeng pasahatonmu Tuhan. Nang di taon 2025 pe Tuhan, tanganmu na badia i ma Tuhan na paborhathon hami mandalani ariari ni ngolunami di taon 2025, asa sahat hami muse tu ujung ni taon 2025 jala taripar muse tu angka taon-taon na naeng pasahatonmu. Pos rohanami Tuhan, iringiringonmu, togutoguonmu angka pardalanan ni ngolunami dohot keluarganami. Padao ma Tuhan angka na so hinalomohonnami, padao angka arsak parungkilon, padao parsahiton sian hami, asa anggiat tongtong las rohanami Tuhan mamuji Ho. Di bagasan tingki on pe Tuhan, naeng mulak be ma hami mandapothon bagasnami, dongani ramoti hami saluhutna. Jalo ma Tuhan elekelek pangidoannami on, marhitehite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di na marende hita laos tapapungu ma pelean na paduahon. Hibul rohangku tu Tuhan Jesus, sude ngolungku di Tuhan Jesus, ihuthon Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Palua ma hami. Ro di hasangapon. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Syalom. Ya. Hibul rohangku. Di hamu amanami, inanami.